lo mismo. Janiwa kikipäkiti, mä yatiyäwi taypina uñt'ayañaxa, jan ukasasti jilpacha sumata ukaxa qhanañcht'aña, ukaw wakisiraki. Khitinakatix jan ukham suma qhanañchaw uñt'apkani ukaxa, janiwa sumsa amuyapkarakiti. Jupanakampiwa utjasipta, jupanakampiwa phayt'asipta, kunanaks utjaraki phayt'asiñatakisti, ukampiwa ukatxa k'uchikiwa qamart'atarakïna. Palmiro ukhamaraki Mayra, jupanakapxiwa khitinakasa tumpapxarakinixa may may markanaka, jupanakasti apanipxaniwa suma yatiyäwinaka. Janiwa aliqa phayañ maya wakicht'äw tuqi parlañatakikiti. Jan ukasasti parlasirakiniwa kunjamsa ukan walinak jaywasanakax chhaqtayapxsna, jichhürunakaw utjitaqi ukanaka. Hugo Coya, khitisa p'iqt'araki Instituto Nacional de Radio y Televisión del Perú, jupasti qhanañcharakiwa akiri amt'äwixa ch'amancharakiwa akiri wakichäwi, Cocina con Causa, wali q'uma phayt'asiñataki, ukhamaraki jark'aqisiñataki usunakata. Causa phayt'añanakampisti qalltañatakixa niya 13 capítulos ukhawa wakichataraki, ukankiwa waynanaka, phayirinaka. Ukasti p'iqt'atarakiwa Palmiro Ocampo, kunayman markanakaruwa sarapxarakini jupanakasti uka phayañanak uñjiri. Akiri amuyt'äwixa ch'amancharakiwa jan manq'at awtita utjañapataki, ukiri wakichäwisti sararakiniwa 2030 marakamawa, coproducción del Canal de los Peruanos ukhamaraki Programa Mundial de Alimentos, jupanakawa ch'amanchapxaraki. Perú suyu markasanxa ch'amanchataskarakiwa jan utjañapataki pisi pisi manq'irinak, desnutrición ukhamawa uñt'ataraki, ukatxa uñjatarakiwa. Sapa marawa janikirakiwa sintsa usunt'apxarakiti akiri usunakampi, ukaxa wakisiw jiwasataki. Wayna phayt'irinakasti, jupanakasti purt'apxaniwa may may markanakaru, kawkintixa pisi pisikiwa utjasipxaraki, jupanakampisti phayt'apxaniwa wali q'uma manq'anakxa, wali ch'ullqi utjasiñataki. Soy Aide y soy una mujer de hierro. Si bien el programa Sarakiñäni, TV Perú uka taypitwa aka wakicht'äwixa misturakini. Ukatxa khitinakacha yaqha chiqanakansa apaqañ munapxarakta uka wakicht'äwxa, jumanakaxa apaqt'asipkasmaw, uñt'ayasipkasmaw kipka markachirinakaru. Jawillt'atätawa uñjañataki akiri wakichäwi, Cocina con Causa, qallt'arakiniwa jichha miércoles 30 uru sarakipana agosto phaxsi, arum tuqiru, 9 chikataniru, TV Perú uka taypitpacha.